Apa nomor tanah, Pak? Ibu hampir lah. Tapi nak berapa? Ayo, aku hampir lah. Aku jago. Jago. Kau, eh. 3.000, eh. Kau, eh. Mana, eh? Ini nak di video, ini nak viral ini nah. Viralke dulu. Siapa tahu ada bantuan Jokowi. Apa, Cek? Nyalakan tombol merah. Nyalakan tombol merah. Cek, Cek, Cek. Dapat royalti, tenang weh. Oke? Isi ke kau? Nah, kawan betul ya. Sampai 7.000. Jam 8. Jam 8, 7, 9, 5, 5, 5, 5. Biaso. Mano? Beguyur. Beguyur weh. Yang penting ado pemasukan. Kuyung ado, kuyung. Kuyung ado. Aku situ ya. Oi, lainnya YouTuber. Di-subscribe dak? Hah? Subscribe dak? Aku nyari dak katik. Katik. Ini be, tulis Ian Kalangan, muncul ke? Ian, Ian Vlog dak muncul. Dak muncul, yo. Lah diubah Ian Kalangan. Ian, Ian Vlog lain. Baik, makasih ya. Yo. YouTube, YouTube, YouTube. Masuk YouTube. Cek, dadah-dadah dulu, Cek. Nah, ini mamang kito, eh. Banyak maskernyo, no, untuk belombok. Oh. Jangan salah bacoan bae, Mang. Salah bacoan meleset. Ngapo main HP kalu? Aku dewek main HP ya dak? Dio. Dio, Ce. Masuk YouTube, Ce. Oh. Kanti, dadah, dadah dulu, Kanti. Dadah, dadah dulu. Dadah, dadah dulu. Oh. Ngejar ini, ngejar duit dari YouTube. Iyo. Ngejar duit dari YouTube aku. Mudah-mudahan, eh. Masa? Kopi ini apa? Selfie gitu. Beguyur bae. Mana belum nambah lagi barang apa? Belum lagi. Iyalah. Makan dulu ya. Guyur bae. Masuk YouTube, masuk YouTube. Mano? Lagi pembersihan nih. Pembersihan. Halo, Bos. Dadah, dadah dulu, coba. Ah. Inilah wong kalangan Lunjuk. Lunjuk, ya. Polsek. Penghuni Lunjuk. Masuk YouTube, Bos. Iyo, Ian Kalangan namonyo. Di YouTube. Ian Kalangan. Iyo, tulis be. Di pencarian YouTube tu Ian Kalangan muncul kagek. Ian Kalangan. Video-video di kalang-kalangan. Beli pempek. Baik, sana dulu. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Masuk YouTube, Bos. Masuk YouTube. Nah? Bukan. Buat dewek. Iyo. Ian Kalangan, Ian Kalangan, ya. Iyo. Nah, bibi ini narsis dari kemarin. Hah? Wow, pokoknyo dak berhenti Ian Kalangan. Ini tentang kalang-kalangan. Hah? Masuk ke tempenyo be? Tahunyo, eh? Iyo. Jangan lupo di-subscribe ini, kayak. Kalau kayak dijingok alumni-alumni pensiunan 117. Di mana tempat nak maju? Bukan 145, 145. Bukan sama sewa, eh. Reunian lah juga dak? Tempat nak maju, bayar. Oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa di-like, comment, subscribe ya.